Den 22 November 2007 huet den Här Xavier Bettel, Schäffe vun der Gemeng Lëtzebuerg, eise Projet Lëtzebuergesch léiere mat MP3 an der Märei vun der Stad Lëtzebuerg virgestallt. Dëse Projet gouf vun enger Ekipp vu 5 Enseignanten ausgeschafft, déi fir déi Stater Gemeng Lëtzebuergeschcourse ginn. D'Madame Freimann, d'Madame Lemal, d'Madame Simon, den Här Schiarovello an ech selwer wëlle mat dësem Bichelchen eise Schüler esou eng kleng Hëllef gi fir Lëtzebuergesch méi einfach ze léieren. Eist Bichelche besteet aus 3 Deeler. Den éischten Deel probéiert mat Fotoen a klenge Sätz e Basisvokabulär ze vermëttelen. Am zweeten Deel stinn e puer grammatikalesch Reegelen iwwer d'Lëtzebuergescht an am drëtten Deel stinn Dialoger fir dat Ganzt praktesch ze illustréieren. Sou e Bichelchen ass u sech näischt Neies, mee mir hunn och nach eng Audio-CD dobäi geluet, an zwar net nëmmen am klasseschen Audio-Format, mee och am MP3-Format. MP3 steet fir Moving Pictures 3 a kompriméiert am Géigesaz zu MPEG 1 an MPEG 2 nëmmen Audiodateien op eng vill méi kleng Gréisst. De Schüler brauch d'CD also just nach a säi Computer ze leeën a kann déi 30 verschidden Audiodateie vun eisem CD dann zum Beispill op säin MP3 Player oder op säin Handy eriwwer kopéieren. D'Bichelche mat CD gëtt gratis un d'Participante vun eise Coursen ausgedeelt. All déi aner kënne sech d'Material um Internetsite vun der Gemeng Lëtzebuerg um www.vdl.lu gratis eroflueden an erausprinten. Eng direkt Verbindung op dëse Projet fannt der och op der Internetsäit luxdico.lu. Vun hei aus nach eng Kéier e grousse Merci un all déi Leit, déi et eis erméiglecht hunn, dëse Projet ze realiséieren.